Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Dagiti kulalante, kan dagiti gorilya. Rinabi apasyaren ni kulalantina, dagiti gagayem na iti balasiw ti karayan. Kadsakbay amadanon na ti kayo, apag nanaudan dagiti gagayem na, adda malabsan na a kuweba, ano sa dino kat ijay nga agnanaed dagiti gorilya. Likliklikan ni kulalantina ti lumabas, iti nasao a kuweba. Ta saan na akayat a makasarita dagiti gorilya, nga ida daulwan ni Chinok. Nauyaw da ngamin dagitoy, kan nalastog dabay. Gapo ta saan akayat ni kulalantina ti gulo, ison ti kanayon alumiklik. Kat! Imbag mata na sa pagkaanakadaanan dati balay mi. Kulalantina. Wan a? Kulalantib. Nasapak nga imay. Narikatan ti marabyan onay di tadalan. Amanag ka, tag merienda tayo. Sige man nga rod. Kalpasan na. Agi istorya tayo. Ado ti pag-iistoryaan tayo. Sige. Nakitam ka din no asino jay limabas, Chino. Sino? Jay kulalanti. Yada tugot-tugot na asilaw na. Wan, nakita kat nagawidsan. Nagkapo di tabalay dagiti kagayam na ako lalanti. Apay nga ta asaan alumablabas dito'y kuweba. Mabutang siguro, wano mabain. Kabutang na tayo. Kasano nagdadakkel tayo. Idin to ta nagbasit. Kituton tayon to inton maminsan alumabas. Sika talaga, Chinok. Surdo ka. Mayat ngamin alok-lok wanda kita babasit at tumatayab. Awan pa'y maaramid. Pwen nga ron, agid tatalangan dito'y sirok ti kayo. Anya nga tati mayat nga aramiden tayo. Maturog nga malmalem ah. Urayan tayo arumabi. Tapay. Urayan tayo alumabas ni kulalantina. Aywan na niya. Suro nun taman. Pwen, mayat tayta, ana panunot mo. Impaglapit eh. Tatay tugtugot ko asilaw ko. Anyaman nga oras iti rabi. Pakitaklat na ti pagtayabak. Kat saan nakamayawawan. Nakadano nakaya man di si dagti kuweba. Ngayan dagiti korilya ana uyaw. Nas ka na sa bali ti pagtayabak. Tsak kaya't na makita dak. Dito yaban dati pagtayabak. Wan, sanda ka makita dito eh. Anong sakit tayab? Mabiita ko na makadano ni tibalay dagiti gagayam ko. Ay, kulalantina. Saan kan ngaglemeng? Ta nakita ka. Nakita ka. Ta nagranyag day ta awit-awit mo asilaw mo. Apay tuot namin. Adyak may tapday to'y silaw ko. Makikaya maklangan. Makisarita iti nasayaan. Gayam gorilya! Di mo pa'y mo tinagan ko Chinok tinagan ko. Wan gayam.
madamag kumanlaang. Ano dayta? Apay nga dalat tatugot-tugot mo asilaw mo. Dayta nga mi, di na kay parswaan mi. Saan mi na may dayta asilaw mi? Kastaya. What, Chino? Mabalin ko ka din ti lumabas? Sige, lumabas kan. Kulalantina. Amoya, nakita ni Chino. Iti mayak iti balayo. Anya tinapasama ko lalantina. Dinamak nakitin. Naapay nga day tugtugot ko asilaw. Anya tin sumbat mo. Imbaga asanin amay katay di kanya. Taiso tinakay parswaa. Husto matisumbat mo. Imbaklakit din ta pinalabas na. Kunak nga dapay sa lunsudan na. Naumamatla ang anak sa usaw. Kulalantina! Kulalantina! Apay, nagkapwam. Tita Arwar, kat among ka di. Nagmaditi warwaras ni Chino at chismis may naikan ka. Anya dayta a chismis. Ibagbaga natakrot ka kano. Isong adalat ay tugtugot na silaw mo. Anya? Ay, sobramat dayta a gorilya. Kabutan ang dadakkaldan. Ibaga datakrot ka ako lalanti. Saan ang mabalin dayta? Anya ti planom nga ramidan. Mapanang itamat lang. Iti ayat dayta Chino. Ang mga numaisag magka. Ibagakkan kwa nang laban kami. Anya. Kabaylam ida, nagaduda, ka nagdadakkel da. What? Panak na ka sa anak atakrot. Binutbutang mo gayam ni Kulalantina, Chino. Palaksid dita. Napan ko pa'y inwaras ka dagiti kaaduan atakrot tay jay akulalantina. Pirmi siguro. Tipong tutnakan ka. Sana ba't amabutang? Pa, kulalantina. Oh, nagturod kamutan nga imay dito'y kuweba mi. Wen nga rod, kunamlan asino ka, kat nagpasitan ka at tumatayab. Apay ngay warwaras mo iti kaduan atakrota. Pudnomet Podnomet at akrot ka. Apay ama kaungat ka, kat day tamat tipod no. Karitan ka. At laban ta. Dayta akinabasit mo. Karitan nak itilaban. Inton bigat iti rabi. Ijay plaza. Iti sangwanan dagiti adopadak ako lalanti. At laban ta. Anya timakunam, Chino. Wen, kunamon, nagado tayo. Ayabak amin dagiti kakadwak agorilya. Sige. Ayabamet amin dagiti padam akulalanti. Saan? Diyak kaya't amay raman da. Siyak lang ti sumango kada kayo. Anya. At may saak. Kat ayabam amin akakadwap. At lalaban tayo. Talaga ka ti asaan mo akasapulan ti tolong mi? Nakasaga na kami amang tolong kan ka. Kulalantina. Kan tapno sigurado ang mga baka. Ayaban mi dagiti amin ako lalanti dito'y alugar. Agkay-kaysaan tayo dagita agorilya. No, ado da. Ado tayo, met. Saan? Pay andak lang. Siyak lang timangsango kadakwada. Ang, At dan na panunot ko nga ramidag. Tapno maabak ko ida. Aganat ka, kulalantina. Agtalag kami, iti kinaturad mo. Nagado tayo. Alumaban diti dayjay ako lalanti. Tapno masigurado ti panangabak tayo. Mangitugot tayo iti pagpangur tayo kan kuana. Anya timakunam, Chino. Wen, sige.
magsitugot kayo iti pang oryo. Maminsan laeng ama pang orday jay ako lalanti. Agkuripaspasin adagos. Ipukaw tayo tinagan ni Kulalantina. Tapno bumigsa di paginagam na. Wan, sige. Iti ka nito amang rugi di labanda. Agpukaw tayon. Mangrugin saan? Sige, agpukaw tayon. Kulalantina! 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 Saan ka mabutang? Oray na kado kayo, Chino. Saan ka amabutang? Kita man ti bilang me. Nagado kami. Kulalantina. Rugyan tayo kiting tilaban. Tapno mapanaglakan no sino tinatorturan. Sugod kakadwak agorilya. Sige, umasinag ka dito. Itapanguran ka. Nalisyak. Ang tuunak iti akong nap. Ay, panguran ka man lang. Tumayamakon. Anay. Oh. Anay. Ay, anya tinapasamakan ka. Napangur ko na ito'y akong ko. Anay ko. Anya. Ay, ang tartaran ti akong ko. Ay, nagsakit. Tiawanan bain ako lalanti. Siyak, timang patay kan kuhana. Sige, umasinag ka dito. Ha? Ayan mo. Dito'y likodam. Ha? Pangurin ka nga ron. Anay ko. Adda ka manan dita. Pangurin ka manan. Anay ko. Anay. Dito'y likodam. Maulaw akon. Agpusi-pusan ti panagkita. Dito, natumbang dagiti gorilya. Ngam ni Kulalantina. Ang taltalin na niyag taytaya. Sububutan ni Chino. Unag paiso. Kabalam dayta Kulalantina. Labanam ni Jinong. Lo inabak mo dagiti kakadwak agorilya. Di nakmaabak Kulalantina. Sige, umasinag ang aragkan ka na kasta. Panguran ka. Atak dito, Chino. Manan dito. Ato'y paya. Dito, itayat ko. Nabanug ako. Anya, sino tinaturan? Sikan, di katuturudan, Kulalantina. Manipod idin, saan na kinantyawan da gorilya ni Kulalantina ubing. Katunggal lumabas iti kuweba da, imbes akan tiyawan da, kabkablaawan da payon da itoy. Uray basit laeng at tumatayab ni Kulalantina, ngam pagbutbut nganen dagiti gorilya, taamudan, anatured ni Kulalantina. Bueno ubing, ditan tinagkipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing.
ubing, kayat ko man nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknak man kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.